et dans l'Ouest canadien pour s'apercevoir tout le pays que les Français ont parcouru et ont nommé aussi. Donc l'Amérique est d'abord explorée et nommée par les Français. Et il reste des traces de ce passage dans la toponymie. Alors ce parcours m'a inspiré le texte Les Géants. Nous sommes issus d'un sol immense qui nous a tissés, métissés, rebus de brins de laine, tressés, très serrés, sans couture au sein d'une ceinture fléchée, comme quelques queues clinquantes de comètes effilochées. Et si l'on suit le fil de notre textile, mène à la sortie du labyrinthe de pans qui nous éreintent depuis qu'ils ont mis nos torts dedans. Ils ont conquis nos territoires, pillé notre histoire et volé notre mémoire. Avec leur thèse de fou, ils nous ont dit « Taisez-vous, vous êtes comme Thésée, sans sa ficelle, perdu, déboussolé. Vous n'êtes pas vous, vous êtes nous, vous êtes dissous. Vous ne valez pas dissous. Notre substrat vous subsume et la comparaison vous consume. » Faux! Nous venons d'avant, nous sommes antérieurs. Nous sommes des créateurs, pas des créatures, pas des caricatures. Notre maison n'a pas de cloison, mais 4 saisons. Acclimatés au climat et faisant fi du frimas, nous avons parcouru par ces artères tout un continent titan. Notre espèce s'aspire à l'espace et son empreinte est partout. Tapis dans la toponymie, gravé dans le granit, arc-bouté dans les arches de nos dingues digues dignes de la muraille de Chine, dans les champs essouchés sous la lune et les racines d'un être qui ne peut plus plier. C'est une histoire riche, qui n'est sur aucune affiche, et qu'on a laissé en friche. Dans nos caboches, ce n'est que roche et fardoche, cosmogonie à l'agonie, dans le tome fantôme d'une mémoire moisie. Sur nos épaules, on porte pourtant le pack-sac d'un passé épatant. Mais allons-nous mourir en nains quand nous sommes nés géants? Sitôt venus au Nouveau Monde, on a dompté les hivers et fabriqué de la terre. On avait la tête à la fête et le cœur au labeur. Opiniâtre, on n'a jamais laissé mourir le feu dans l'âtre, car nous avons la tête à Papineau, la longue langue loquace de D'Acosta, le cœur corsaire de d'Iberville qui envoie en nos veines le pur sang mêlé de Riel et des Premières Nations. Nous avons l'aviron de Radisson, la vigueur de la Vérandrie, les jarrets de Joliette et tous les talents de l'intendant Talon. En somme, nous sommes des surhommes uniques, générés par le génie génétique de l'Europe et de l'Amérique. Inéluctablement, nous voguons vers le néant, mais allons-nous mourir en nains quand nous sommes nés géants? Merci, bonne gens, de Beaucambrai.